Giunta noa in Gonnesa. A pustis de Santu Giuanni Suèrgiu e Masainas, in Gonnesa puru si nc'est posta sa giunta comunali noa, ghiada de su sìndigu Ansel Cabiddu, chi cun emotzioni manna at presentau is lìnias programàticas e su grupu de traballu suu. Su sìndigu nou at afrimau, a pustis de una campagna eletorali spabillada, est lòmpia s'ora de si ponni totus a traballai po su beni de sa bidda. E contat de ai agatau is contus assetiaus, perou in su matessi tempus un'apariciu comunali pagu inditau e chi abisongiat de fainas de apretu po podi acarai a su mellus is emergèntzias meda. At fueddau a longu prus che atru de s'abisòngiu de nci ghetai ainnantis s'indùstria e perou at afrimau puru chi no podit arrapresentai su benidori de sa bidda ne de su logu, avalorendi aici su poderi mannu de su turismu in su crescimentu de su logu. Ansel Cabiddu, candidau a sìndigu de sa lista tzìvica Nosu po su beni comunu, dd'ant elìgiu cun millecuatruxentusessanta votus. Chèscia pastoris, casu de brebei istràngiu presentau che a sardu e smenguada de su trinta po centu a su prètziu de su lati respetu a s'annu passau. Funt duas de is causas mannas chi ant punnau a milli de pastoris sardus, a pustis de sa mullidura, a lassai su sartu e a pigai conca a Casteddu po nai bastat. Ddoi est finas su presidenti natzionali de sa Colderetus, Roberto Moncalvo, in sa fiera de Casteddu, innui si funt atobiaus is pastoris. Timint de nci perdi totu, connotu e traballu, e de no tenni unu benidori in unu mercau chi no premiat su traballu issoru e chi depit fai is contus cun una concurrèntzia stràngia chi si disfrassat cun sa bandera de is cuatru morus. Intentu de sa manifestada est de amparai unu connotu antigu chi a pustis de sa sdarruta in su crescimentu industriali arrapresentat su solu valori aciuntu po nci ghetai ainnantis s'economia, su traballu e su turismu. A costau de is pastoris, messajus e traballadoris de is produtus chi de cui ndi bessint, afainaus a assegurai sa bonesa agroalimentari chi nd'ant bogau a campu. Unu mengianu finas de arraxonamentus, incapas ddue pigat parti finas su guvernadori Frantziscu Pigliaru. Pranu nou protetzioni tzivili in Carbònia. Su Comunu de Carbònia at publicau su pranu nou de protetzioni tzivili chi ant cuncordau segundu is leis natzionalis e is inditus ghia donaus de su Dipartimentu Natzionali de Protetzioni Tzivili po sa pranificada comunali de emergèntzia e is lìnias ghia po chi su Comunu puru tèngiat unu pranu de protetzioni chi sigat is inditus regionalis. Su pranu nou de protetzioni tzivili fait a dd'oghiai in su situ www comunu puntu carbonia puntu ci puntu it in sa setzioni Protetzioni tzivili. Assoltu Giorgi Oppi. Su giugi de su Tribunali de Casteddu Lisandru Castello at assòlviu ca su fatu no est acontèssiu a s'arrapresentanti de s'UDC Giorgi Oppi chi aiant imputau de trampa e frassu in s'arrambussu gastus de unu biaxi de duamilla eurus. Unu biaxi a Roma fatu in su duamillaeundixi candu Oppi fiat assessori regionali e chi no iat ai tentu intentu istitutzionali ma de partidu. Po issu su pùblicu ministèriu aiat pediu sa cundenna a un'annu e mesu de presoni, perou su protzessu aiat amostau chi no ddoi fiat cunduta illètzita in cantu cumpriu de su polìticu.